Jobani sampli klaimani bagai Mantri Okra takimani irugei tabuk sakni convoy khaijakha hasteni Mantri Okra Dr. Manik Saha Srang shalok kok jabai paye sangrong salni simino malkhung khaijakha Mantri Okra sangrong salni simino kaitham escort khobai Khungbrwi convoy baino Mantri Okra thanglaisu khwlaisinai tabuk ni sibi Iranni jobani bagai turuk hayong gonangoi sampli kalaikha jobani bagai financialo sakjaknai bial ongoi tongkha ha kotoro sampli klaisinai ha kotorni rang thongobo ongtong jorao halokno wan sugui Mantri Okra hani busarokno nangkukmani khorai mungrikha aborokni bisingo tongo sakjaknai gas nangmani bara sogya tongnani nangyawino yang uyang thanglaisu khlaiya tongnani dagikha Mantri Bokrokbo sakni convoy bo haino khaijakha Mantri Okra Z+ category security system o Tripura hastini Mantri Okra Dr. Manik Sahani gurei hinphano khungchar khungchuku malkhung toni jago Guwahatini hasteo kifili Mantri Okra DGP bai koglam salaye convoyo malkhung khaijakha srangshal horo kokjapma ulo sangrongsalni simino thepajaka wansukma tino Khungbrwi malkhung twiwino thanglaisu khlaikha Mantri Okra sak kamani malkhungni uklok bwskango malkhung khungthamno tongsinai tabukni simi